Io vado subito a presentare il gruppo che inizierà questa serata, aprirà questa serata, il Quartiere Latino, un gruppo di musica, musica leggera, ma stasera in onore di un grande cantante aprirà la serata con due brani dei Tazenda. Sto parlando del, di Andrea Parodi, la cui ultima esibizione avvenne proprio in questo palco. E stasera il Quartiere Latino eseguiranno Mamoiada e Nanneddu Meu nella versione di Andrea Parodi. Noi ci vediamo dopo. Buon ascolto. Grazie, il terzo lavoro, il terzo brano che dobbiamo cantare e suonare si intitola Faccia di Trudda, è un brano che abbiamo spinto noi in Gallura, che veniamo da Tempio, che è andato tantissimo, ha avuto tantissimo successo. Faccia di Trudda, per chi non lo capisce, è faccia di mestolo. Ve lo farò sentire alla fine che è il nostro lavoro del nostro CD. Bene, Mamoiada. Buon divertimento e mi raccomando, avvicinatevi, più vi avvicinate, più calore ci date, più ci divertiamo a fine, per tutta la serata. Custa frea male cuada in sa cara mea, so caminende in s'istrada, ma intra nois est annidada onzi die goi da su manzanu a s'inghelada. Bois, bois est sa disamistade, noi inue in sa malaita die. Arreu arreu sun gherrende su coro meu, pro calicunu est pranghende. Bois, bois est sa disamistade, nois inue in sa malaita die, ma tue ses mama, fiza galana, su le mani forza, hey! Mamoiada pro cant'annos 'alu maltrattada. Mamoiada ite gloria sa vinditta b'ada. Si s'arveschida sambene mutos e luto ti ch'ischidana ma Mamoiada ses tue immaculada. De chi est custa neche l'ischene fintzas sas berbeches. Lassat chi 'alen in pache, lassat chi intre unu bicculu 'e luche. Bois, bois est sa disamistade, nois inue in sa malaita die, ma tue ses ermosa, amiga, isposa. Mamoiada it'ott'annos 'alu maltrattada. Mamoiada ite gloria sa vinditta b'ada. Si s'arveschida sambene mutos e luto ti ch'ischidana ma Mamoiada ses tue immaculada. Mamoiada pro cant'annos 'alu maltrattada. Mamoiada ite gloria sa vinditta b'ada. Si s'arveschida sambene mutos e luto ti ch'ischidana ma Mamoiada ses tue immaculada. Grazie. Questa era Mamoiada, ora un brano prima di fare Nanneddu miu nella versione di Andrea Parodi. Facciamo un brano che ha avuto tantissimo successo, che abbiamo scritto e musicato a Tempio, che è Faccia di Trudda.